Musica Oh, brava, ne facciamo una a tre mesi No, facciamo una bellissima cambialetta a sei mesi E chi si è visto, si è visto Ma come ho commentato mai una volta Finco quel disgraziato, non mi paga Annaggia, morta civile I soldi, io non posso scappare con te E io sento adattarti Rimani con me, ti prego Lo so, no, non mi dire niente, lo so Tu hai bisogno di soldi, ma io li troverò Ma quale commendatore, caro? Ma mi chiami pure Gervasio Gervasio, lo chiamo Oh, sì Vi posso dare del tu? Ma certamente, ragazzo mio Gerva Cosa c'è? Parola di Michele Camagliulo, i soldi li troverò Ho fatto una bella pensata Ah, bravo Sai che faccio? Ciao Sorbole come Calda Sembra Pissio Non me lo dovevi fare No me lo dovevi fare No me lo dovevi fare